De matter bejale hiri volena d'urliv han met humul hag zo be skrivet ge Frances Salva amañ hag embannet eti un here. Aedam. Humul. Ne oui an tchup tra gobir, na hir kavan me amzir. Selta, nag ur gomoulenn iskis, anvalet ar ur rams. Anvel, iner zo anval d'ar un nar. Na brav, bremañ e anval d'ar ur roar. A bepseur de zo, honan zo anval d'ar ur c'horigan. A gounanta, anvalet d'ar ur c'hokodil. Deit evelad anaj, femtuz sellet d'ar ur humul itremen. O damia, tennañ ra houner d'un narvil gedi locht. Houner a den doutad. Oh, Yann, sevet peus reuz itreze, dam founap d'ur djer. Plijus ivez pa, ben a c'hoar e yañ min-dro de sellet d'ar ur humul. Achi ur liv, ken a vodor.